civil society organizations aja Ministry of Home Affairs li samphangra. Manipur territorial integrity khangakna khamataiya sāda vāhāngra da lei. Kharar ngahongwui produce li restriction kapar maramli Rongmei Naga Council Manipur na makhamayā phongshok haira. Leikhayang ator, aja Tangkhul Express TV pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Meitei civil society organizations wui minganinbing aja Delhi li Ministry of Home Affairs, MHA li samphangra da lei. Manipur Meitei CSOs kathānabing china state wui ethnic tuishot maramli ngazekki kachina da hānga. MHA li samphangki kachibing chi All Manipur United Clubs Organization, AMUCO, Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI, kala Federations of Civil Society Organizations, FOCS wui minganinbing zanga. COCOMI convener Khuiraijam Athaobana press kazipli kahāng athumna MHA officials bingli yaruiwui ning kakharik kala malung kharing maram hāngchitheira. AMUCO senior members S Bhubon na kazip chiwui khamataiya maram hāngda, Manipur wui territorial integrity li masāza khangasak hina khamataiya sāda vāhāngra chi. Chieina ngasoda Imphal Valley pamli lui khavānaobingli ngākkhami maramla ngasanra, state wui chānreibing mathālāk eina shok khangasak kala internally displaced persons bingwui resettlement maramla ngasanra da hānga. Kharar ngahong maramli Sorkar Forest Department na chizi khami kashok akhali Rongmei Naga Council Manipur, RNCM na ning kakharik kala makhamayā phongshok haira. Indian Forest Act 1972 kala Manipur Forest Rules 2021 wui azingli hill earth, sand, stone, timber kala related items bing forest produce sāda authority wui khamayā mazangla makhui maphungpaimana kaji sorkar chizi khami shoka. Maram chi District Forest Officers Tamenglong kala Jiribam Forest Divisions na achahon tarik 19 thang chānpao mishoka. Ukhrul zangda District Administrations kateinala mishok papama. Ain chiwui athishurda authority khamayā mazangla forest produce da classify sākahai ot akhala makhuishokpaimara, phungung phungvāla masāpaimara kaji hi hānga. Sorkarwui chizi khami chi indigenous mibingwui constitutional mashunli sāzaya kaji hāngda, kaphung pamli chikathā restriction parkhavai Forest Division wuili legal authority khalei makhaleili RNCM na khangahān sāhaira. Sāda khalei chi sorkarna indigenous tribes wui ngalei kala natural resource li ownership leikhavai kasāna Rongmei Naga Council Manipur na makhamayā ngavao haira. Chikathā sorkar tuitak chi Indian Constitution wui Article 371C li makashurna. Kaja ain chiwui azingli Manipur Hill Areas wui vang special provisions mida customary law traditions athishurda ngalei kala resources regulate la manage sākhangasakna da RNCM na hāngsanga. Hill Area Committee wui 2021 resolution nala kaphung pamwui ngalei kharar ngahong maramli committee chiwui khamayā mazangla tuitak matāpaimana kaji hānghaida lei kaji council china hānga. Kala Manipur Hill Areas Village Authority Act 1956 wui Section 16 azingli movable kala immovable properties manage sākhavai village authorities li pangshap miya kaji Rongmei Naga Council Manipur na hāngsanga. Kamjong District li leikasā Myanmar refugees bing athumwui ramli hanungphok haira kaji pao samphangda lei. Tuishot rot khamra thuina Myanmar refugees 7000 kada shim chihoda India shong apam kateitali ngayin zatsai. Athum tarākha Namli, Wangli, Kenjing, K Asang Khullen, Makan, Punamran, Choro, Pilong, Paikhok, Huimin, Thana, Shangkholok, Khungam hikathā khungli semkhami relief camps li ngayin kasāna. North East Now na phongkhami pao athishurda refugees 5000 shikha Myanmar hanung haira, 2000 shikha Kamjongli leifada lei. Temporary camps li kapam tharan Indian authorities na refugees 6000 kadawui biometric data khuiya chi. Kala chi naoshinao zingkum 5wui azingbing mazangmana. Khongnai ngaleiwui situations mathāsanghaoda refugees bing chi hanung ngasakphok haira da pao china hānga. Manipur Board wui High School Leaving Certificate, HSLC Compartmental Examination aja haophokra. Porikha chi aja tarik 30 eina haophokta rākhara marang tarik 7 thang kupsangra. HSLC Compartmental Porikha 80 marks wui ngathor pung 10 eina haophokta ngashun pung 1 eina tangda rungmira. Kala 48 marks wui ngathor pung 10 eina haophokta ngashun pung 12 na tangda rungmira. Porikha chiwui Ukhrul Center OC li Ukhrul Central School wui Principal L Robert Meiteina sādalei. Ukhrul Central School Assistant Headmaster Jackie Yumnamna AOC kala ZEO Ukhrul AI Sunita Jajona SO sāra da Officer in Charge china hānga. Compartmental exam chiwui vang admit card makhuirang kachibing exam center li porikha mahaophokranglakha pung 1 mangāli rākhui khavai Ukhrul Center OC na pao mishoka. Compartmental porikhawui admit card chi kachama admit card chitheilaga khuira da hānga. State li civil society organization CSOs bing khokha sāda khalei thāda political parties bingla yaruiwui vang khokha sākhavai Manipur Democratic Alliance MDA na kasat haira. Ngatei khangarok haisāda Manipurwui territorial integrity ngākkhavai political parties bing khokha sākhavai MDA na kasat haira. Shiv Sena Manipur Unit Office Imphal li press kazip pamda MDA convener M Tombi na society wui section saikora khokha kasā darkar sāya kaji hānga. State wui khamataiya maram mathāda mayangsang kharar hi BJP kala Congress khaniniwui kashoina da Tombi na hānga. Party khanini china tuishot hiwui solutions khuirā khavai maningla political tongkhavai pali mik zanghaowa kaji MDA kathāna china hānga. Tribal naobingwui vang sorkarna schemes khami vāpai ngasak khavai hotkhanā malingmei khavai Ministry of Tribal Affairs na Adi Gram Yogi beta versions launch sāhaira. Governance mathāmei khavaili rinda initiative chi Adi Avishan's National Conference launch sāya. Ministry of Tribal Affairs na achahon tarik 26 eina 27 thang Adi Avishan kaho National Conference Vinay Bhavan, New Delhi li khuikāya. Adi Gram Yogi beta versions china grassroot khangachei khuirā khavai kasāli ningsanglāk, lungsanlāk kahai officers kala change makers semkhavai kasāna. Program china field level officials bingwui ninghai khangachei khuirāmida ruichumnaobingli sorkarwui kaphā vāshung khangasakli ningkasang kasat mira chi. Union Minister Jual Oram na kahāng program chi tribal khaung lakh akhali vāshung khavai ningrin lei. Adi Gram Yogi beta versions china stakeholders lakh makhawui capacity buildings li ngachonra. Chili State Master Trainers 180, District Trainers 3000 kala Block Trainers 15,000 zangra da hānga. North Eastern States li sustainable minerals kala coal development wui vang Central Sorkarwui commitment khalei Union Ministers for Coal and Mines G Kishan Reddy na hāngluishit haira. Guwahati li kapam Second North East Mining Ministers Conclave li Reddy na kahāng, Viksit Bharat 2047 ningrin ungshung khavai Centre eina State coordinations mathākhamei, project clearance thākhamei, eco-friendly practice kala mathālāk kahai mining infrastructure khalei darkar sāya. North Eastern States bing hi Ashta Lakshmi na kachi hāngda corporations mathāmeiakha employment, investments mathāmeida minerals sectors li reikasang khuirāra. Kazip chili kazang ministers kala senior officials bingnala block auctions, coal mines review kasā kala critical minerals phākashok maramli ningchuk ngachingaroka. Mineral development eina ngasoda environment li khangak leikhavai la khamataiya sāda ngasanna chi. Additional Secretary Mines Sanjay Lohia na Geological Survey of India kala Mineral Explorations Corporations Limited li kathongda energy security eina high-tech industries li darkar kasā mineral explorations malingmei khavai kasat haira. Policy kala budgetary kakatom leilala ground level li atam chāda implement kasā hi khamataiyana da Lohia na hānga. Conclave chili kazang eina ngasoda Minister Reddy na Indian Bureau of Mines wui Regional Office Guwahati li tharkat kami haira. Mizoramwui criminal cases akhum tangkhai lāngda refugees bingwui eina kashokna da state chiwui Home Minister K Sapdanga na hānghaira. Mizoramli aruihon criminal cases kashok 50% lāngda refugees bingli ngasunna jihaira. Maram hi Home Minister china Aizawl li khuikaka State Police wui kazip akhali kahāngna. Saptangana maram hi secret intelligence report athishurda kahāngna ji. State chili crime rate thangthang mataisangda leida hānga. Criminal case tangkhai lāngda international border wui eina kharā displaced mibingli khangasun theikhuiya ji. Officials na kahāng Myanmar eina Bangladesh wui mibing kala Manipur wui internally displaced people zangda Mizoram li refugees 30,000 kada ngayinkhuida lei. Myanmar naobing chi kachunga Mizo li ties khalei Chin community wuina kala Manipur wui eina yamkhavā Kuki, Hmar, Zomi la Bangladesh wui Bawm tribe li la Mizo li ethnic ties leiya ji. Achahon thang Mizoram Chief Minister Lalduhoma na kahāng international leiret kanshok kanzang sāching kahai refugees bing kala India wui ain ti matun makān kahaibingwui Myanmar government issues identity card khuimi khavai sorkar china machukda lei. India li trachoma free ngalei ngasāhaira da Prime Minister Narendra Modi na ringkaphā maikhayā phongshok haira. Maram hi PM wui Mann Ki Baat episode 123mali kahāngna. Trachoma hi amik kakazā Chlamydia trachomatis kaho bacteria akhana kashok khangasak eye infection na. Trachoma hi sākazi mang einala manpai, pāng eina sākazi hachang la maningakha kakazā mili towel khangaron hikathā einala manna. Mathāda test masāakha naoda mik khangapeola shokkapai kazatna. Atam akhali India wui apam ngatateidali trachoma ngayaoda leisai. Kha chi angayung eina shimit khui phalungra kaji Indian sorkarwui ningrin ungshungda ara WHO na India hi trachoma free declare sāmihaira kaji Modi na hānga. Kala hi kazat chili ngararkhui kahai mi lakh lakhwui hotkhanā eina ungkashungna success hi ithumwui health workers bingwuina da PM Modi na hānga. Trachoma free khangasā hili Swachh Bharat Abhiyan kala Jal Jeevan Missions nala shiruk khuiya da PM Modi na hāngsanga. Ithumna theipai, India na trachoma ngararkhui haira kaji kala kazat chi public health issues maningluimana kaji hi WHO na achakum Tatraha kachāngli chishatmi kahaina. Kala achakum kharam kachāng trachoma free khangasā global machut khamina. Manipur wui COVID-19 positive case 253 kashung haira. State Health and Family Welfare Department na ayam mathang mikashok report li yangakha tarik 27 eina 29 wui lungli mi 50 test kasāli 13 positive shoka. Fresh case chi zangda saikora ngarumlaga positive case 253 kakahaina. Mashing hi kachāng hiwui tarik 1 wui eina shankaphokna. Hiwui alungli COVID eina kathi report maleimana. COVID-19 kakazā hi kachunga Imphal West li theikhuiya. District chili positive case 166 kashung haira. Imphal East li 54 kahaira. Ayāwui report athishurda Manipur wui positive case active 98 lei, 89na shimli ngahāda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meitei Civil Society Organizations aja Ministry of Home Affairs li samphangra. Manipur Territorial Integrity khangakna khamataiya sāda vāhāngra da lei. Kharar ngahongwui produce li restriction kapar maramli Rongmei Naga Council Manipur na makhamayā phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.